Pyhare kyhyjepópe Cine Mundial-pe. Rokañy ningo mbo'ehao pyharégui roike hag̃ua Ka'ípe, Cine Mundial-pe. Rohechase peteĩ ysymyivire película he'iséva España ñe'ẽme kyhyjegua hérava La Mancha Voraz. Roike, ha oñepyrũ guive orembokyhyje umi mba'e rohecháva myasãihápe. Oĩ tapicha ojehesambotýva ha oĩ katu osapukáiva. Tuicha mba'e oiko va'ekue upéi. Romaña jave myasãihápe rohecha hyepýpe oĩha peteĩ cine-pe avei oikeha peteĩ póra guasu ihũmbaitéva. Mbeguekatúpe ha kirĩhápe oñepyrũ oñekarama ha ho'u tapichakuérape. Hetaitépa rokyhyje pe póragui ha ropyta ndoroikatúi romýi moõvehápe. Hetavéma rokyhyje rohechárõ pe mba'e vai osẽha hína myasãiha ag̃uiete orehegui. Otyryryhápe oike mbeguekatúpe og̃uahẽ roimeha peve. Maymáva kyhyjepópe oñepyrũ osapukaipa oñani ha ipysyrypa apyka ha tapichakuéra rehe itavývaicha. Pe mba'e hũ oñepyrũ ho'u umi tenondépe oĩ va'ekue. Ore ndoroikuaái mba'éichapa ni araka'e rosẽ upégui, sapukaipópe, ore pytuhohápe rokañy pyharypytépe. Ha hũvéo upe póraicha ho'upaite va'ekue umi ndoikatúi osẽ cine mundial ryepýgui. Ore rosẽ jepe upégui. Upévare ikatu amombe'u ko káso ñemombe'u. Ha upe guive ndorokañyvéi mbo'ehaógui roho hag̃ua cine mundial-pe.